missugune minu ema. Kui ma mõtlesin selle peale, siis kõige täpsemini iseloomustab minu jaoks minu ema. Ma ei tea, öeldakse Gerald Darrell või Gerald Turrell, ütlesime meie vanasti üks kirjanik, kes on kirjutanud sellise raamatu nagu Minu pere ja muud loomad. Ja selle, see sari jookseb ETV-s, et minu mõelest minu ema sobiks väga täpselt sinna raamatusse selleks pereemaks. Et naine, kes elab mõnusal soojal maal Kreeka Korfu saarel ja päev läbi vaaritab süüa ja siis ülejäänud aja loeb raamatuid ja käib vahepeal suplemas ja lesib voodis. Et selline elu nautlev ema on minu ema. Ma olen selle peale palju mõelnud, et mulle ei meenu ükski selline õpetuslause, mida võib-olla ma olen ajakirjandusest lugenud, et inimesed ütlevad, et minu ema ütles näiteks need kuldsed sõnad või isa ütles nii. Et mul kuidagi ei meenu nagu sellised, sellised tarkusterad, aga kui ma mõtlen see, kuidas ema on olnud ja kuidas ta on käitunud, see on minu jaoks nagu kõige suurem selline õpetus olnud, et kuidas lasta asjadel minna ja mitte ärrituda liigselt ja kuidagi olla rahulik. Et võib-olla selle tooksin välja, et see on see, mis ta mulle kaasa annud loodetavasti. Ma arvan, mul ei ole ühtegi sellist kõige erksamat ja lõbusamat mälestust oma emaga, neid hetki on nii palju, kui niimoodi mõtlema hakata, aga mulle meenub lihtsalt üks selline naljakas intsident, mis on natuke ka seotud emadepäevaga. Et kui ma olin keskkoolis, siis mu ema on võimlemistreener ja meie käisime tema trennis, olime tema trennitüdrukud. Ja meil oli palju võistlusi ja esinemisi ja väljasõite ja oli selline aeg, kus koolis oli hästi kiire, kontrolltööd ja kõik ja meil oli võistlus, võimlemisvõistlus ja siis me kurtsime trennikaaslastega emale, et nii raske on, et me peame võistlustele minema Tallinnasse, jõuame nii hilja tagasi, aga omseks on vaja koolis teha ema keele tunniks kõne ja vist oligi teemaks emadepäev ja siis neid hetki vist oli mitmeid, aga et see konkreetne päev otsustas siis ema, et ta kirjutab nii mulle kui mu paarile trennikaaslasele ise need kõned, et ta natuke aitab meid kodutöödes. Ja siis mu ema kirjutas mulle kõne, mille pealkiri oli emale. Ja siis mina järgmisel päeval läksin rõõmsasti kooli ja kantsin ette kõne, mis oleks pidanud olema minu kirjutatud, aga oli mu ema kirjutatud ja see oli pealkiri emale. Aga lihtsalt selle loo võtab ilusasti kokku see, et mõned aastat tagasi oli mul emal juubel ja siis mul tuli meelde, et mul kuski sahtlis on see kõne olemas. Ja siis ma leidsin selle üles ja siis ma nii-öelda kantsin talle selle ette, siis kuidagi sai nagu täiuslikuks, et nüüd mina siis kantsin oma ema kirjutatud kõne oma emale ette ja tegelikult see osutus isegi nagu liigutavamaks, kui ma arvasin, et mul oli seda kuskil poole peal päris raske edasi lugeda, sest et see oli väga täpselt need sõnad, mis ma oleksin ise kirjutanud oma emale. Aga mu ema tegi seda minu eest. Ma soovin oma emale emadepäevaks seda ja ka kõikideks muudeks päevadeks, et ta saaks elada oma elu täpselt nii, nagu ta ise seda tahab. Ja saaks nautida neid asju, mida ta tahab nautida ja et tal oleks tervist.